Gołąbki pyszne jak u babci. Pokażę Ci przepis na pyszne gołąbki krok po kroku. Potrzebna jest nam duża kapusta, żeby miała piękne liście. Tak należy wykroić ze środka głąb. Ostrożnie z nożem. Jak już mamy tak przygotowaną kapustę, potrzebny Ci jest duży garnek z gotującą się wodą. Ja teraz kapustę włożyłam do wody gotującej się, polewam ją tak tą gotującą się wodą i teraz po 1 minucie będę odchylać te liście. Potrzebne Ci są też takie szczypce. No i oczywiście musisz mieć przygotowaną jakąś większą tacę albo jakieś talerze, żeby te liście wyciągać z kapusty. I to robimy bardzo delikatnie. Ja na tym filmie pokażę Ci krok po kroku, jak wyciągnąć liście z kapusty, żeby były całe i jak zrobić gołąbki. To nie jest takie trudne. Teraz ja sobie te liście układam na tej właśnie blaszce. Dziękuję Ci bardzo, że jesteś na moim kanale. Zapraszam Ciebie do subskrybowania, do lajkowania i do komentowania. Będzie mi bardzo miło. Napisz mi też, z jakiego miasta mnie oglądasz. Oraz państwa. Może mnie oglądać z jakiegoś państwa. Polacy mieszkają w różnych częściach świata. Widzisz, jakie to jest łatwe? Wyciągamy liść po liściu. Oczywiście należy poczekać, żeby te liście w tej wodzie nam lekko zmiękły, bo zobacz, ja odchyliłam liść i teraz go pozostawiam w tej wodzie trochę. Niech on mi się pogotuje z minutkę, będzie miękki i kładę na tą blaszkę. Ojejku, upadł mi. No dobra, teraz położymy. No to jest taka czynność, która wymaga trochę cierpliwości, ale to nic trudnego. No, zobacz, wyciągam tutaj te listki wszystkie. Te małe listki też nam się przydadzą, nic się nie zmarnuje w kuchni. Patrz uważnie, jak robię. O, i już mamy wszystko wyciągnięte. Teraz mam 2 duże cebule. Te cebule należy pokroić. Pokroimy w kostkę drobną. O. I teraz obie te cebule podsmażę na oleju z oliwek. Na patelnię wlałam 2 łyżki. Wrzucam cebulę i należy ją podsmażyć. Mieszamy cały czas, żeby nam się cebula nie spaliła. Teraz tą cebulę przekładam na talerz i ją ostudzę. Musi być ostudzona, a więc od czasu do czasu ją mieszam. Tutaj mam 1 kilogram mięsa mielonego, wieprzowo-wołowe. I teraz dodaję do tego mięsa już zimną cebulę oraz dodamy ugotowany ryż na półtwardo. Wszystkie składniki znajdziesz w opisie tego filmu. Teraz dodam 1 łyżeczkę soli. Oczywiście doprawiamy do smaku według naszego gustu. Dodałam też czarny pieprz i to należy wszystko dokładnie wymieszać. Jeszcze dosoliłam, popieprzyłam w trakcie mieszania.
do dużego garnka, ja tu mam taki duży garnek 6-litrowy, układam liście kapusty, które są takie małe, które nie wykorzystam do moich gołąbków. I teraz już mam garnek przygotowany. Bierzemy taki jeden liść i obcinamy tą grubą część od liścia, tak zwany nerw. Nie może być za gruby, bo nam się będzie źle zawijało. I teraz patrz uważnie, biorę taką małą część tego farszu mięsa z ryżem, sobie taką kulkę kładę i zawijam. Patrz uważnie, jak zawijam. W ten sposób i w ten sposób. I tak, i tak. W każdej rodzinie ma swój sposób zawijania gołąbków. Ja zawijam w ten sposób. I teraz będę je układać w moim garnku wyłożonym liśćmi kapusty. O. I teraz tak. To jest bardzo dobre danie, typowo polskie. Teraz takie gołąbki układamy bardzo ściśle, jeden obok drugiego. O. No i tak kontynuujemy z każdym liściem. Jeżeli Ty masz inny sposób robienia tego przepisu, napisz mi w komentarzu. Jestem bardzo ciekawa. O, zobaczcie, fajnie. Teraz będę sobie układać ten farsz na liściu. Oczywiście, jeżeli zrobisz dużo farszu, a jedna kapusta Ci nie wystarczy, to należy ugotować 2 kapusty, z tego względu, że pod koniec ściągania tych liści, te liście są takie bardzo malutkie i wtedy no, nie wyjdą nam takie piękne gołąbki. I ja teraz tutaj ugotowałam litr wywaru warzywnego i wlewam 600 ml wywaru do moich przygotowanych gołąbków. O tak, plus minus. Przykryję to wszystko kapustą, liściem od kapusty, przepraszam bardzo, chciałam tak powiedzieć. Teraz przykryję pokrywką i będę dusić na małym ogniu przez 1 godzinę i 30 minut. Naprawdę musi być taki bardzo mały ogień pod naszym garnkiem. To wszystko nam się ładnie udusi. O, zobaczcie. I teraz będę robić sos. Tutaj mam trochę wywaru, 400 ml wywaru warzywnego, 4 łyżki koncentratu. Dodałam, teraz to wszystko zamieszam i dodam do tego 3 łyżki wody, 1 łyżka mąki, rozmieszam to wszystko i wleję do tego mojego sosu pomidorowego. Ja tutaj sobie wzięłam taki mały słoiczek, wymieszałam to wszystko, wlałam do sosu i będę miała sos do moich gołąbków. Jeszcze dodam troszkę soli do smaku. Popieprze do smaku. Każdy oczywiście sobie doprawia sos pomidorowy według swojego smaku. I teraz to wszystko należy zagotować i ten nasz sos gęstnieje i będzie bardzo pyszny. O, zobaczcie, jak wygląda, super. Jestem bardzo zadowolona, że mi taki wyszedł sos. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają moje gołąbki. Cudowny zapach się unosi w mieszkaniu. Ja te gołąbki robię od czasu do czasu, a zwłaszcza
całą zimę robię, bo zimą najlepiej smakują. Teraz takie gołąbki sobie poleję sosem pomidorowym. No oczywiście można jeść bez sosu pomidorowego. No i zobacz, jak się pięknie prezentują. Są przesmaczne. Mogę Wam tylko powiedzieć smacznego. Zróbcie ten przepis. Napiszcie w komentarzu, jak Wam smakował mój przepis. A jeżeli bardzo Wam smakował, to polećcie mnie na swoich stronach społecznościowych. Podajcie ten przepis innym. Będzie mi bardzo miło. Proszę o wsparcie mojego kanału. Dzięki Tobie ten kanał ma szansę rozwoju. Dziękuję bardzo, że mnie oglądaliście. Dziękuję za każdą łapkę w górę, za każdy komentarz, za subskrypcję. Życzę Wam wszystkiego dobrego i życzę Wam też udanego gotowania tych pysznych gołąbków. Gołąbki jak u babci. Naprawdę są przepyszne. Ślinka leci, jak się patrzy na te gołąbki. Naprawdę przepyszne. Niam, niam.